Marka Bahana. Lagi up, tiga up, tiga up, tiga up. Up, tiga, tiga. Oh, lagi, lagi. Free, free, free. Oke, lagi, siap, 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 siap lagi. Weh. Satu kali, satu kali. Berlaga Kota Ambon. Au, gol, gol. Hore, gol, gol, gol. Lagi, lagi. Gol kedua dari Elektrik 01 Ansar dengan nomor punggung 12, skor 1-0. Habibi. Lagi, lagi, lagi. Wote. Siap-siap baku foto, tapi bapak tua datang. Ah, itu dari pakai sana. Ih, bapak. Gol! Ya Allah. Antua kan seng pake motor, Bapa. Jalan.